Nenok tebilemer aser korertem abener. Hei, ajak ket dangi aru. Yisui ashir. Aser nenok nemani süngzüka agütsüdi. Hei, taochi agi pai na ajar. Hai, shiba tsürar. Hei, ket dangi arung ni. Taküm tsakia. Nai amangraba. Telung nungi taküm tsa yong ayimtsü. Hei. Kibubaji ngutettsüsa alidang. Hei. Bushiang aser nenoki pa angutsü. Hei. Pa anasa alidang nai ayimtenang ma. Hei. Tsüngremi ne dang langzütsü. Hai, shiba tsürar. Hallelujah. Ket dangi arung ni. Nai amangraba. Hei. Telung nungi taküm tsa yong ayimtsü. Ajiangma dang takinetsü mapa. Hei. Ajiangma dang takümtettsü anogo. Hei. Shibai mulunger arungma. Hei. Pai nenok ajar. Angati takümtet angur. Hai, shiba tsürar. Hei. Ket dangi arung. Hei. Taküm tsa kiang ni. Nai amangraba. Telung nungi taküm tsa yong ayimtsü. Hei. Mapang tajung yamai dangbo malitsü. Hei. Taochi putu yakta dang sitema toktsü. Tajaba ola anentsü, aoksa samatsü. Hei. Temulung meranga teleni. Hai, shiba tsürar. Ket dangi arung. Hei. Taküm tsa kiang ni. Nai amangrabang. Hei. Telung nungi taküm tsa yong ayimtsü. Hei. Saka Tsüngrem shiba yimli bilem nung takar pa temeim tulu ajanga, pai asenok dang temeim nung asen ai pelenba temenentem ajanga asenok tasü liaka, pai asenok Khrista den taküm kümdaktsütsü. Kechiyong Tsüngrem taochi agi asenok kümzükogo. Iba ya Tsüngrem o alitsü. Khrista nung temeim sanaker, Mission Director Daba, aser arogo nung tenzüker tenzüklartem, aser külem amangba purtem. Tamasa ajak dang Tsüngrem tenüng salem tulu lemsateper. Tanü iba Bodhbar tekülem sentep sentong nung atentsü, koi nungka arogo, nenok ajak temoatsü ngur aotsü asenok ajaki sarasadema menti ta ayongzüker. Tsüngrem tenüngsanga ken züngdangba 30. Tenti sangang sangang. Asenok ajaki külemi noktaker, choir master anir tenti. Sangang, sangang, Yisu asen kümtetdakba, sangdongangba, tesümangtsü meim, sentsü wangshi, nungba tamarenba chuba, pa temeshi, nunga küm tulusang. Aya nüktsü, sanüker asen indang shia, tatem maka tepela ken tena, sangang, sangang, Yisu asen kümtetakba, kechiyongba asen melen asü, pa asen lung aser asen teküm telir, kangki nunga süsang nai külema, asen menen abensang tenüngsanga, tesüngmangtsü masadang tet meim, sangang, sangang, pa tamaren indang shia, tatem maka tepela ken tena, sangang, sangang, Yisu asen kümtetakba, kotakeri Hosana atener, kümtetakba tatem maka yimsü aser, kora semja pa teti chubatsü, takoba nung Khrista ano arutsü, aitet tushi Kibuba meyongsang, sangang, sangang, pa tamaren indang shia, tatem maka tepela ken tena. Amentsü. Tsüngremer temoatsü aser liniba tena sarasademtsü Mrs. Imlisenla tang asendanger. Asenok ajak mokrema tadang, ni asenok ajak tenüng nung sarasademer. Hallelujah, hallelujah, hallelujah ta Kibuba nem tenüngsang tetushi agütsür ni, Oba, na koda tajung, na koda tamaren Tsüngrem, ne yimli bilem aser taochi tulu nung onok, Oba ya ta shia nirudang pelar ja Kibuba, January ta nungi tenzüker, tanü Kibuba, November 15 tashi, kümpeyong jaja arudang Oba, ne temeim teka agi amer, Kibuba nai onok ya ta shia nirudang, O, temulungjang nung mesemi Kibuba nem tenüngsang tetushi agütsür ni so. Tao nunga ne shirtem kuinangka, Kibuba nungi, nia temoatsülang ka bua angutsü, nia shi nunga tanela nunga taneptsü angutsü ta shirnoksa shimalua yongya süta ne kidangi arogo, ka danga temoatsü mungui maotsü Oba, onok tazüngla arua lir saka moshia sünger, moshia bener Kibuba kidang nungi aotsü. Yisu nai taküm shia semdangang mano ta sarasademer, tongtibangsa Kibuba idaki onokbo yamai pela süta, ajemalua ne kidang na külemer. Saka ne shirtem aika ano temang shi nung momen bener. Ne kidangi arua na külemnüaka, ne temoatsü akinüaka, makitetba pur aika, pei kidang aser hospital balala nung lir ni Oba. Onoki parnoka bilemteter Kibuba, nai parnok nem shi tanela ajak nung taneptsü agüjang, aser Kibuba taneptsü tulu ngur, tarutsü anogo nungbo onok ajak longjema, Tsüngrem tenüngsang tetsüsa, Tsüngremi parnok nem taochi agüjang ni ta sarasademtsür ako Kibuba. Tongtibangsa tao nunga idaki Oba, menden nungi shir, Kibuba ken atenertem, aser shilem balala agirtem, Kibuba nai temaba nung ajungketang, tasütai tanela agüjang, aser Kibuba nai parnok ajungketa amshiba ajanga, onok mena alirtem ajak, tanela nung, temoatsü angutsü Kibubai yariang, tongtibangsa Kibuba idaki ozü tenüker mission director, shibai Kibuba, ne wang ana agütsütsü asoshi, aji malua, atentena, ne o renema bener arua lir Kibuba, nai pa taküm, tematiba nung ajungketa amshidang, onok ajak, tao nungba ya balaka, tanela nung, moshia bener, ne kidang nung yutettsüsa, Tsüngremi ne tenzüker taküma ajungketang ni ta, na nungi teyari meshir, tang nungi tenzüker, sentong matem tashi, Tsüngrem tatenba, arua ki onok ajak semdanga, moajang manu ta Kibuba, ne teyari ne leniba ne temoatsü jazüka, Yisu tenüng nung sarasademer, sentsüwangshi teti Kibur ne meyongsang. Amen. Ken ajanga Tsüngrem kuli asütsü Mister Merentsütir aser metemer nem mapang lapoktsür. Ken tajung lokti pela agizüker, Tsüngremi nenok taküm aser nenok sempet maneni moajang. Asenok dangi tang Tsüngrem o benarutsü DABA Mission Director Mister Chungshimanen Jamir nem mapang lapoktsür. Temeim menden akümtsübo aliba sanaker aser amangba purtem, Tsüngrem o ka lemsateptsü maongka tulu angu nung kanga dang pela shishia sarasadema yangi nokdaka lir. Asenok den Tsüngrem o lemsateptsü asoshi, Kibuba, nai kechi o jembidaktsüner ta mapang talangka sarasadema liogo. Aser kü mulungjang nung, aser odang asen lima nung tang atalokbatem bilema arudang, kü mulungjang nung iba onük ya Tsüngremi apoktsü, anungji ni iba asoshi bushidangogo, aser asenok den tatsüka lemsateptsü asoshi benarua lir. Aser iba ya kanga dang jangratemtsüka lir, kechiyong Laishiba nung reprangdangrabang, tamang indang, aser sarasademba indang, iba amala tongtibang onük aika dang nungi, kangaki timba Laishiba nung tenshia aliba onük iba ya lir. 237 dak tali, iba den related sa jembiba tukongtem Laishiba nung angutsü. Aser Yisu indang tesayuba nunga reprangdangrabang, 15,000 shilemji iba asoshi dang Yisu ya jembia lir. Ya kanga dang tesümangtsü jangratemtsüka lir. Aser Laishiba King James Version translation nung reprangdangrabang, 144 iba ojang ya exactly iba ojang ya amshiba asenoki angutsü. Aser iba den metemteba reprangdangrabang ibaji aika sa lir. Anungji iba ya kanga dang tongtibang. Tamanger ka taküm nung, meimchir ka taküm nung, Christian pur dang masü saka mamanger ka asoshia, meimchir ka asoshia, iba ya kanga dang tongtibang ta Laishiba nungjagi asenoki kanga dang jangja jangja angur. Aser ibaji kechi ta sarbang ya tanga masü saka senba ya lir. Asenoki tanga aika bilema litsü südi saka Laishiba nung kangasa temulung agüja money and position indang na rongsen, sen, rongsen asenok taka tait indang baba ya, koda ketdang asütsü, koma asütsü, iba tsülen koma liba lirutsü, iba indang ya, Laishiba nung, tanga doctrine jembiba dang nungibo, iba nungi dang, mapang timba aka lir ta asübaji, asenoki angur. Ni sen indang ta südang asenoki, joko ongkoji adoker litsü aji, iba indang jembitsü yamaji asü, yama, ao, aji shidak alitsü. Saka ano perspective balaka nung agi asenoki taong nung ibaji reprangtsü merangtsü. Saka temulung agi sen ta kodang südir iba ya medium of exchange tanga oya. Sen ta asüba ya oset melenteptsü asoshi tiyongtsü nung amshiba ka dang lir. Aser iba agi oset indang jenjangji sayur, sen jagi. Aser iba ya medium ka dang lir, tanga kecha mali. Aser iba ya in the form of coins nung arutsü akok, mesüra bang bank notes nung arutsü akok. Aser tanü asüngbo digital format nunga senji asenoki amshir. Number dang zülur jo tanü asüngbo sendo mamaraji. Ta asüba asenoki ibaji angur. Anungji sen yimyabaji, sendak senji angutsü akok, senji mangutsü akok. Na, tanü asüng iba amshibaji. Saka ibaji agi jenjangbaji sayur. Melenteptsü atema, oset ka melenteptsü atema, iba sen ya amshir, ta dang akok. Sen itself nungji kecha mali saka pa dakji value keta aliba jagi osetji melenteptsü asoshi amshir. Sen ta sür bang ano rongsen ya kechi sür bang. Ta asenoki rongsen ya kodang reprangdangdir sen dang nungibo rongsen ya ano tera tarokba o ya. Rongsen nungjang sen ja keta lir. Ao tenaji abuani ama lir saka rongsenba ya sa tarokba. Anungji rongsen ta kodang südir wealth iba nung ya reprangdangdir iba yabo financial wealth ya lir. Tetezü sen indangba na. Ano iba nungibo real wealth ta ajar. Koba nung real estate ama physical assets tem, oset tsüsettem kechi lir. Item ya lir, rongsen nungibo. Ano rongsen nung tasembuba category kaji kechi ta sür bang human asset ba ya lir, meimchir ba ya lir. Aser meimchir dak ya kechi ta asünung pa dak teka mapa skills tem lir, aser pa ashi metetba lir, aser pa anema yutsüba temang takümbaji lir. Iba ya rongsen, jenjang maketba rongsen ao ya. Aido asenok Naga nunger la jenjang keta lir o ya na. Mapang mapang nung jenjang melenshir o ya nisung meimchir ya. Saka nisung meimchir ya jenjang maketba tesümangtsü rongsen tulutiba ibaji lir. Anungji rongsen ta asüba ibaji. Sür bang sen kar ajak aka na. Mesüra bang sen yagi kechi sayangteter. Asenoki aika bilema litsü akok sa number one ji kechi ta sür bang sen yagi o jembir. Money talks ta ashir o ya. Seni o jembir. Aser ji kechi ta sür bang sen akarji tashi tait, Sen akarji kanga dang influential, powerful and influential. Sen karbang, pai jembinütsü jembiteter, lokti nung kenua jembinütsü jembir, aser decision agiba nunga pa oji taretba akümer, shiba rongsen aka. Pai kechi inyakner itemji ajak inyakteter. Anungji seni jembir ta asübaji oji. Money talks ta asübaji lir. Alima nung takinüba ajak angutsü senji lir bang. Na? Aido Nagaland nungbo sen yagi election akoker. Kechiyong sar sen agi vote sa leader asenok na nisung jenjang melenshir ta shiba do ne ya. Karbo 500 jenjang alir ya asenok ya. Karbo 10000 jenjang, karbo 450000 jenjang alir ya. Aya, asenok aor sa süa ya jenjang tep talateter libaji. Anungji sen jagi election akoker, Nagaland nung na. Sen yagi interview akoker. Sen yagi mapa aliteter job. Sen yagi o bendanga melenshidaktsütsü akoker. Sen yagi ozünga melenshidaktsütsü akoker, Nagalima nungbo. Sen yagi yimtena decision a melendaktsütsü akoker. Ait. Sen tashi ya olura ya. Sen tashi ya olura ya. Sen agi tamang yimsa melendaktsür o ya. Sen tashi ya olura ya. Alima nung sen agi inyakba mapaji ano kechi ta asürbang, tenük pokdaktsütsü akok sen yagi. Aser sen yagi tenük koma pokdaktsür ta kodang südir, pa jangartema alitsüba do bushir. Jangartema alinüba do pai inyaktsü meranger sen kar asüngdo. Anungji Tenüngsangken 37:7 nungji yamai shia lir Tsüngrem oi. Kibuba madang ajema ajema liang, aser pa dang arema atang. Kodang nisung kar azüka arua ngudir, aser parnok temenen mapa inyakba nung takok ngudir, azük arubaji, aji tanga agi masü, temenen mapa inyakba agi azük aruba oji. Na jenjang ateter jejaba do oji. Parnok atema tenemnem ta shir, Tsüngrem oi shibaji, tenemnem. Ano Tenüngsangken 37:7 nungji zünga aluba, 9 nungji kodang reprangdangdir, kechiaser tamajung inyakertem leptoktsü. Tsüngrem oji tem ka dang Tsüngrem anener asüngdoji, pura kodang aludir, ka dang jaja jaja shia lir. Asenoki tamajung inyaker azük aruba do ngur, aya, sarbang asena asütsü de, ta na. Ai, sen yong tang yoktepok nung. Nia kechiba, asen kechiba laka, asena ayoktsü de. Na, election mapang nung. Mesüra tanga mapang nung. Mapa, ai sen yong ayoktsü de. Na, tangar ayokerji asena yoklaba. Na, tangar alirji asena odang alilaba. Na. Sen, tenük tapok ta asüba ibaji. Abijemtsüshin 11:28 nung kodang reprangdangdi, shibai pei rongsen dak temulung lemtir pa tsüktsü. Saka temeshibur süngo taküm dang ama azük arutsü. Rongsen tera kar ser. Sen lir aser maküm dangi jembiba. Sen lir aser pei senütsü sa asüba. Aji talangkabo sa masütsü ako ta shinür Laishiba agi shibaji. Talangkabo sa malitsü ta shinür. Sen agi minyaktetba kar lir. Aser ji kechi ta asürbang, mapang alitsü makok. Mapang. Sen aika aliyonga mapangbo malitettsü. Aser na sen aika aliyonga temeshi akümtsü makok. Mesüra tekümtet alitsü makok. Sen yagi ajakbo sa minyakteter o ya. Tekümtet alitsü makok. Mesüra temeshi alitsübaji alitsü makok. Tenyar Mapa 8:20 nung kodang reprangdangdir, Peteri yamai parnok dang ashi, ne taribi sen, ne den külemi tesamadaki idakjang. Taribi sen. Külemi tesamadaki idakjang. Kechiaser Tsüngremer sempet sen agi alizüktsü ta nai bilem. Tetezü temeshiba aser sempet itemji parnoki angutsü asoshi sen agütsü nung angutsü ta bilemba iba taitsüba indang ya shia lir. Sen agi item yabo malir. Abijemtsü shin 11:24 nung, nisung kati mokoroi agütsür saka tali akar. Tangar kati takütsütsü timsü ta ayur saka tanüng dang tendaktsür. Sen tashi jibaji adi. Sen tashi tesümangtsü ta asübaji. Aika dang lir saka asenoki ano kar bangdangdi. Sarbang sen arulen ya kechisa. Asen kibong asoshia sen ya kechi nungi sa arur. Koba len nungi sa arur. Asenoki ken jungjunga bilemdangdi. Abijemtsü shin 13:11 nung ashibaji, ajungben anguba rongsenji ajema akümtsü. Saka züsenba agi terara shibai bendendir pa züintsü. Aido, külemi dang tenzüka aru saka karbo tesümangtsü ka teter lir o ya. Ai meranga ya ka litsü di. Terara terara züsenteta pa yakba nung azüka arua aina süa o di kanga junger. Saka karbo manger mesangwa nung pang ta oksa imba lir ko di. Tsüngremibo ajungbena anguba rongsenji ajema akümtsü ta shir o ya. Tetsübutsü ka lir o. Küm ishika. Ai küm ishika masü, aido küm ka ana tejaklen Zalando ta sa ro do. Na, anogoshi sen angur ko do. Rupees nung masü dollar nung angur ko do. Asüba nung do takar akümtsü do merangteba süng do. Aika tulung el do. Lottery asa ya aika takar akümtsü meranga o. Ai, Dimapur aruli, ali lia aliba dena lottery asa ya ajungtoka tokur parki nung lia jajaba lir o. Ajungben anguba rongsen bushirji ajema akümtsü ta asübaji dang o. Tsüngrem oi shina yutsübaji, tanü asangsang asenok nüki angur ta kuli agütsür. Aido sen angutsü asoshi, maji majimtsü yokzükba nungi sen aruba. Na, mesüra bang atak atemba chiyungtsü nungi bendenba sen. Mesüra bang temenen lenmang nungi bena aruba sen. Mesüra ashiyoktsü külakokchia bendenba sen. Nija asang, lokti asang, government asang, majungtsüba sa. WhatsApp nung tesüngmangtsü circulate asüba tang iba hopta nung inyakba NLTP Act. Asenok Dimapur nung alirtembo joko ya aginang. Dimapur asoshibo aginang ta jembiba mapang ao ya. Lenir aikati ya agintsüla ta sür o ya. Aido, parnoka Tsüngremi agütsüba shisatsü agi bilemdanger ashir sütsü ao adi. Saka temerük sen aruba ketdang asüba agi Nagalima ya ta shiang sayangtet nung, atak atemer indokba yi yokzükba sen agi Nagaland menokti aserji aja kechi aka ta ni kanga süngmang bilemer ya. Tanem tanemi züsentetba jidang Tsüngremi azük arutsü ta shia lir ko. Saka mashi lenmang nungi mesüra ajungben anguba itemjibo ajema akümtsü ta shia ko. Sa asenokbo ya kechi jenjang kati aor ta ni kanga dang aibenra ta bilemer. Tajemtsübur kabo ajemtsü, majemtsür ka majemtsü, aja shidaka aja. Saka tajemtsübur ka ajemtsü, majemtsübur ka majemtsü ta nai koda ser metet, aser koda ser proof aser. Asenok dangi aruba sen ketdang asüba kechi koda ochi shia tanü tashi amshir. Nagaland state junger külen. Aji süra tebok masüng ano mashilen nungi bena aruba sen amshidi aser. Tsü. Oda asenok ya ta shang angatet no ta aibenra ta bilemer. Kechiyong na Tenüngsang Ken 17, Tenüngsang Ken 37, 16 nung yamai ashir. Psalms 37:16. Temeshibur rongsen ishika akabaji, tamajungbur rongsen jenti akaba dang taoba. Aji adi. Iba jagi, that passage speaks for itself. Iba jagi kuli aser. Amanger, tamanger Christian bur asoshi iba itebri. Ishika asüyonga temeshi süra. Ibaji tebri ta sür ya. Temenenpur jenti akaba dangbo ibaji taoba ta sür. Ser temeshi sen ishika nungji mulung chir idakji azüka arua alitsü asü, memeshiba memerükba rongsenji benboa itemji benarutsü merangtsü ta asenoki shisa nangdaktsüner. Nagalima terlok arutsü atema, Nagalima tangar menepa akümtsü atema, revenue aika samar to anungji ibaji akidi, akidi, akidi ta jembibaji. Aji asenoki ken jungjunga bilemdanga, ano iba kenu jembiba mapang nung karibo, ter shilem ya sorkar nem agütsütsüla ta shir de. Kanga interesting ao ya. Ter shilem government nem agüjang ta sür. Aser kü mulungjang nung aiben bilembaji, asenok Naga nunger income tax agütsütsüla ta sa bilemer ni ya. Ajungben anguba rongsen in nungjagi income tax ya agütsütsüba süngdongji aji. Asenoki income tax magütsüba agi public property asenoki regard masür. Income tax maliba agi asenok sen kolen ya arur, kolen aor, kecha shinga ya mezüngdangerji asenok sadok sadok adang sena akir, takütsü agütsür. Saka kodang income tax ji shidak ka tidir, kolen nungi aru atu bushitsü. Anungji asenok tasüngtetba akümtsü asü, sen aru len ya temerükba akümtsü asü ta nibo aiben sa bilemer. Iba mapang nung, lokti pangdak kar nung, arogo nem agütsüba ter shilem ya sorkar nem agütsütsüla ta o benok. Ya, aji aodang jangartem tsüka lir. Saka na, Levi 27:30 nung, ali nungi adokba süshia rongsen to shi asir oi rongsen. Süngdong süngjang süshia ter nung shilem ka Kibuba meyong. That's all. Idakji oralok kecha mali, tanga kecha mali. Ter nung kaji Kibuba meyong. Tanüngba tukurji, nai aser ni asen kibongi, asen government-i koma amshiner amshiang. Saka ter nung kajibo Tsüngrem meyong. Noklang nung terjibo Tsüngrem meyong. Anungji iba nungji tanga kecha jembitsü mali. Jangja jangja lai o jagi shia lir. Mark 12:17 nung, Mark chapter 12 verse 17 nung, Yisui parnok dang ashi, ajangla, kechi Kaisar meyong, aji Kaisar nem agüjang, aser kechi Tsüngrem meyong, aji Tsüngrem nem agüjang. Aser idakji na, parnok kanga süngmang adoka ta sü. Ya, jangartem tsüka lir. Iba indang teratet ya kechi ta bushidang iba ama angutet. Coins ka benaru, aser iba coin to benaru, iba nungi shiba noksa lir ta shi. Kaisar noksa lir ta shi. Caesar indang image lir ta shi. O, sarbangji pa nem takütsü tima agüjang. Tanabubaji Tsüngrem meyong kechi, Tsüngrem nem agüjang ta shi. Sarbang, nisung ya shiba image nung yanglu. Nisung ya shiba mesüka yanglu. Laishiba ya shir, Tsüngrem masükba nung nisung ya yanglu. Amangba purtem, meimchir ya Tsüngrem masükba nung yanglu. Tetezü meimchir dak ya Tsüngrem noksa lir. Coins nung Caesar noksa liasüji, Caesar nem kechi takütsütsü tim aji agüjang ta shi. Nisung dak ya Tsüngrem noksa lir. Anungji Tsüngrem nem takütsütsü kechi tim lir aji agüjang ta sür ya meimchir dang ya. Tetezü meimchir ya na, meimchir meyong masü, Tsüngrem meyonga ta shinerba ja. Anungji Caesar ya Tsüngrem meyonga ta shinerba ja. Alima nung akaba rongsen ajakji Tsüngrem meyonga ta shinerba ja. Caesar noksa aliba ajanga Caesar meyonga ta shi. Meimchir dak Tsüngrem noksa lir ya. Anungji Tsüngrem meyonga ta shinerba ja. Anungji ajakji Tsüngrem indang. Alima nung akaba ajakji Tsüngrem meyong. Saka nenem aser kü nem ken asoshi ketdang asütsü agütsüba dang. Anungji iba ketdang asüba nung, Tsüngrem nem agütsütsü tim kechi lir, aji shidak agüjang. Tanüngba nung, nai koma ketdang asür, ibaji tim ketdang sang. Saka masüba ka dangi, masüba ka dangi, masüba ka indang, masüba ka dangi, koba dang misappropriation ta ajar. Iba ya makiner ja Tsüngremi. Asenok lokti nung asang, arogo den nung asang, koba nung südir saka misappropriation. Koba pa asoshi lemzüktsü, saka pa ya minyak yur pa nang sen ya bener oa pa inyaker. Ya Tsüngrem tsüngdang tai. Koba Caesar nem agütsütsü tim aji agüjang, koba Tsüngrem nem agütsütsü tim aji agüjang. Tsüngremi kanga dang indang indang shia lir. Metok meperisar iba lenmangji tanga nungi bushitsü akok. Saka ya meinyak ser ya inyak li, iba indang ya ano tangar nem agütsü li ta asübaji, ibaji Tsüngrem tsüngdang tesembatsü ta asenoki iba Tsüngrem o nung angateter. Tsüngrem dang metet nung, tera akaba, tera aliba jagi jenti züina, azük arua, tepok peria litetbaji ibaji ao de. Tsüngrem dang metetba agi ao ya. Kechiyong sar ya Tsüngrem indang asüngdo. Alima nung akaba rongsen asang, sen asang, ajak Tsüngrem indang. Anungji Tsüngrem dang metet nung, pai item ajakji kaken kaken ta agütsütsü, bendenloktsütsü ta asübaji ibaji shinüba ao ya. Anungji Tsüngrem memetetji do, pei shi azü jangraba nung, pei senüba nung rongsenji amshir, tepok masüngerji, arogo sempong nung ter shilemja teka mokti aser jaji. Ya tanga kecha masü Tsüngrem memetetba agi asüngdo. Anungji tepok masünger. Kenyongi jajemer, Naga nunger ajak anema rongsen aruba tepok masüngerji, joko ano masübaja yokzüker iba nungjagi ano jajemdi aser. Saka ishika, temeshi Tsüngrem tsüngdang ishika ja, temenenpur jungno jenti akaba dang taoba ta shiba mai. Tsüngrem dang metet nung ishika jagi oda tepok sünga odang pira jajema lir. Tanü asen lima nung reprangdangra, kar lak sa lak ita sen ajidang, karbo 5,000, 6,000 angajira lir ko. Saka oda taküm alir to. Odang taküm lidar ko. Tesüngmangtsü masü no. Tesüngmangtsü masü no, amangba purtem. Ken junga shisadang tiaro. Anungji Yob 1:21 nung ashibaja, ai, kütsübok nungi ni mangsa adokji, ano ilen jagi ni mangsa dang aotsü ko ya. Aser pai shibaji, Kibuba nung moajang ta dang ashia o. Tetezü, pa shilu manem nung pai Tsüngrem meyonga ta asübaji pai ajak metet asüngdong. Tajangshiba ka ajanga pai ya, ajak ya Tsüngrem meyonga taji pai metet. Anungji Kibuba dang moatsü. Tesüngmangtsüji pai kodi. Saka asenokbo makamai tera ai nung Tsüngrem dang anema nokdakti asüba. Tsüngrem sempong nung teka mokti asüba. O, asenoki ken jungjunga bilemdangdi. Anungji ter shilem otsü mejembidang, sarbang asenoki income tax, GST, mesarbang rent, mesar auto fare, na anogoshi, mesar sabi saru balala, mesarbang bill tapu balala aruba electricity bill asütsü akok, tzü indang asütsü akok, phone asütsü akok, internet indang asütsü akok, item ya shidak agütsüdir ma? Ter shilem arogo nung, mesar ter shilem government nem, mesarba income tax government nem agütsütsü indang mejembiba mapang nung, tang asenoki amshiba rental tem, bill tema, ochi shia shidak agütsüdir ma? Aji kanga tongtibang adi. Asen kidang electricity indang meter box shidak lir ma? Aji kanga tongtibang ao. Sen 1,000 kümzüknüdang, 100,000 ishika kümzüknüdang, o, taküm piyong mulung ya aitsüsa, asenoki atongtetra, koda ayata ya sütsü. Amangba purtem, light bill 1,000 ishika magütsünüdang, hawking dang ser, tilok dang iloker angati dang taküm piyong atsüktsüba. Aser iba jagi government nem ter shilem agütsütsü. Aya, asenoka koda asütsü aka, jungjunga bilemdangdi. Asenoka Tsüngrem tsüngdang ochi shidak nung lir ma? Asenok inyaksangshi shidak lir ma ta ni asenok dang asüngdang. India government ya 2,00,000 ser 50,000 tashi anguba nungbo income tax magir o ya. Income tax anguba lima nunga na, katiba lima nunga. Aser 2.5 lakhs nunga 5 lakhs tashi angur dang 5% nung agir. 5 lakhs nunga 7.5 lakhs angurtem dang 10% agir. 7.5 nungi 10 angurtem dang 15% agir. 10 lakhs nunga 12.5 angurtem dang 20 agir. 20%. Aser 12.5 nungi 15 lakhs angurtem dang 25% agir. 15 lakhs nungi tema angurtem dang 30% agir. Percentage aiba maji India government ya yanglua lir oi. Saka tang tashi asenok Naga nungerbo tax magütsür ji to züba züba dang alir oi. Saka GST bo joko aita to. Nagaland government-i asenok danga income tax agi tenzükti ta asünga asenok ya koba jenjang nung asenok alitsü. Sentsü dang aliba agi sen ta ja ta shia kü dang tambur ka de. Kodanga tesüng ma nung malir ya. Sentsü dang aliba agi sen ta ja. Anungji, pa ya shibaji, senji arenshitsü akok, aser tesem ka nungbo meneptsü akok. Pa sentsü alidangji tesem ka nung meneptsü akok. Pa, saka pa indang yimya agi, pa sentsü dang alirji, pai ashioktsür, külakoktsür, nai sen tesem ka nung puitbaji, pai na ashioktsür ano pa wadoksa ta shi. Iba tambusang ya kü dang rasa shibaji. Ajungben anguba rongsenji aji makümtsü ta asüba to shiner o ya. Anungji sen jagi tesem ka nung kodanga malir. Anungji süra kechi asütsü ta asünung pai shibaji, sen nemji na arenshidakjang ta asü de. Nai senji tarenshi, saka sen nemji dang na arenshidakjang. Süra sen jagi na kodanga mashioktsütsü ta shi. Saka nai arenshia aor menepba rongsen jagibo na ashioktsütsü. Saka seni na kodang arenshia arudir iba jagibo na kodanga mashioktsütsü. Iba ya tesümangtsü ka liasü. Aser pai pa taküm nung example ishika shi. Aser pai taküm mapa inyakba nung, tangari item to agina arur, sen tena bener kidong arur, inyakjang ta advance nung agütsür, anungji seni joko pa arenshiba otsü pai ibaji. Ai, kanga dang shidak liasü. Senji bushia mao, sen bener pa nübo agina, pa taküm mapa nendaka kidong aruba. Aser ni amanger, tanü lanurtem, aser asen arogoburtem, aika yamaji lir. Pa teka mapa ajungba agi, mungin tetangshi mapa ajanga, nütsüng nüburtemi pa nübo aginer, rongsen bener arutsür, advance nung arua yutsür, aser inyakdaktsüner. O, seni arenshiba nübur tajung aika lirgo. Kanga dang jungar di, meranga inyakangma, ta shiner o ya. Saka kar danga sen arenshia lira, yabo tetsübutsü odi, ta iba olenji ka shiner. Kechiyong, Abijemtsü shin 23:4 aser 5 nung yamai shia lir. Takar akümtsü temerang. Aji nokdangtsüsa na shisa kang. Na idakji tenük yokdang aji oa doker. Jo. Tenük yokdang aji oa doker. Kechiyong aoksa rongsen dak tashi kanga tener aser orija ama anüngleni yima oa doker. Anüngleni yima atonung shibai meneptsü, shibai benarutettsü. Sen dak tashi ka lir, ta shiogo. Aser iba tashiji tenük pokdaktsütsü akoker, ta shiogo. Tenük koma pokdaktsür, sen arenshiba mapang nung, sen meima aginba mapang nung. O, yimtsür yimer kolen aor aja memetet adi. Arogo nunger kolen aor aja memetet adi. Kiyonger tasütama shirang shikoa memetet adi, sen arenshir süngdo. Amang asü anüngdanga memetet, ayiba mejangi dang jajadarji, sen nem tenük pokdaktsür sen arenshidang. O, kidang kibong nung kinungtsü, mesüra kinungpo, koda masü nüksü imajiba yutsür, saka sen agi tenük apokshi to, nendak to kecha machiteter jaji. Sen meimerji to joko, kidang kibong nung jala jabaso nendak to kecha machitet, tanela nendak mangu, shi nendak mangu, shisatsü nendak machitet, tenük poker sen meimba ajanga alar kümer, sen dang arenshia nemzüba, temeimtsü nübo aika lir masü no. Sen arenshia, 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 joko nüburtemi pa arenshi tenzükji to, tali majung, jinshia senzüba, lir masü no. India tesem balala nung, city balala nung, asenok Aortem, jinshia jinoka lirko. Ya tanga kecha masü ko, terajibo sen nungji salua lirko. Bilemdang ama. Asenok ya tuluka bilemoa mejinbo arko. Oda 1 Timothy 6:10 nung yamai shia lir de. Kechiyong sen meimbaji tamajung tapu ajak tera lir. Iba ajak. Aser aji bushi nung nisung kar tamang nung mashileni anir ao. Tejashi jenti agi pei mulungjang ateta tsüngogo. Aja di. Sen meimba anang ta aji iba aja di. Joko Tsüngrem melensen, kiyonger melensen, Khristan ta tangari metettsü atema nenok meimtebang ta shi. Saka sen dang meima di. Kati ka meimteptsü melendo sen dang meim. Tenük poa tok. Temeim mokonga tok. Kechiyong sentuang tuluba meim. Mati 6, 19 nungi 21 nung kodang reprangdangdir, nenoki pei asoshi ali nung rongsen terizüng. Kechi nung taritsü aser süng agi chimar, aser aori rakpoker aser aoyar. Nenoki pei asoshi kotak nung rongsen rizünga. Rongsen ta shia no, sen ta masü, rongsen. Kechiyong asenoki mezüng definition nung ogo, sen dang nungibo rongsen ja tarokba. Anungji yangi Laishiba ya shibaji rongsenji kotak nung rizünga. Kechi nung taritsü aser süng agi machir, aser aori merakpoker, aser maoyar. Kechiyong kong rongsen lir yangji ne mulung alitsü. Yaküm October, 2022 nung, October ita nung, Alka Pathak ta aser tantsür kati, iba ya Moradabad, UP nung atalokba Uttar Pradesh nung. Larger sati dang amshitsü ta aser lakh 30 shi Bank of Baroda indang chest nung, bank nung ya locker room lir, aser idakji pei nija indanga inoka yuteter. Saka idakji shitakbabo sen cash note yabo ayutsü memelar. Asenok azük nung ama, naru ama, hon indang item yabo ayutsü melar. Saka sen note yabo ayutsü memelar. Saka la yagi iba bank nung ya Moradabad nung lakh 30 shiji jungjunga leper inoka yu. Ita 12, 13 ka lir külen, taoba hopta ka na tejak lendo, lai lapok dang nung, shibui chimar. Shibui chimar. Ni tanüngba otsüji shiyonga maor. Saka Tsüngremi na, ali nung aliba, alima nung aliba rongsen ya shibu aser taru, taritsü, aser süng agi ajar ta asüba, odangbo masü odi. I shitakba o ya, tanü shitakba aji süng agi ajar to aji. Aser süngi ajiba raksaoba jibo tokjangko. Saka aseni kong sen ayu idakji asen mulungjangji dang lir survey ka agiba na. Asenok ya mulungjang ya kechi nung sayur asünung. Asen wallet kong lir dakji mulungjangji lir asü ya. Sena maliyonga documents bo ishika süba lir na wallet nung to na. Anungji gari nung yur nunga ani mesüngzüka o ya. Gari to aori bena nunga, ano gari window to lakpur bena. Wallet tanga sen merjang ishika süper idakji kong ayua atu danga bilemer nung, ken danga mangu nung atu kong lir kinungra jak aramo sa wallet to mangu tashi bushitsüba atu ya. Wallet tila kaja, idakji asen mulungjangji ketakar nung, rongsen tulu, yarbang, Tsüngrem kidang ya itsü asoshibo, kanga tasak akümer odi, ta, Tsüngrem o jagi asenok dang ashir. Tulur ka ama sayur chiyongtsü maka dang nungibo, pei asoshi inyakba tilar kaji tajungba, ta Abizemtsü shin 12:9 nung shia lir. Timtem aketba rongsen tulu akaba dang nungi, Kibuba tsübuba den tera akaba yi tajungba, ta Abizemtsü shin 15:16 nung shia lir. Tanü asen Dimapur nung, asen Nagalima nung, asenok Aortem erbang dang erbang, rongsen, rongsen, sen, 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 tanga shi, tanga kecha mali. Dimapur nung ali tilaka alitsü, ki ka asütsü, idakji gari ka alitsü, jangar tema alitsü, brand new maliter second hand ka alitsü. Asenok Aor kolokji idakji tsünger ka aodi. Dimapur ya tena dang odang di arung kodo. Saka asenokji iba nungji dang jangar lir ko. Asen mulungjang shisatsü ajakji idakji lir ko. Saka iba yabo taritsü aser süng agi ajiba nung tesema ko. Amangba purtem, rongsen ketdang asütsüba ya, rongsen ya asenok asoshi kanga dang tongtibang. Rongsen meimbaji kecha tai masü. Saka rongsen nem asen yimsü südaktsübaji tai ta shiner ya. Tatembang nung, rongsen meimba atema tai mali saka rongsen nem asen yimsü südaktsübaji tai ta shinerba na. Anungji arung asenok tangatetba koba ta shilir, ketdang asüba nung Tsüngremi ao shidaka ta shitettsüsa merük merüka ketdang süteter asü, mashi nung aser rongsen kidangi aitbaji temerük aiter asü, temenen atak atem tener kidangi aiter. Arung bilemdangdi. Iba ya kanga tongtibang, Laishiba nunga iba indang ya kanga jembia lir. Iba nung memerükteta, tanüngba kecha nunga merüktsü makok. Saka rongsen nung asenok kodang merüktetdir, tanüngba ajak nung merüktettsü temela. Anungji amangba purtem, asenoka koba jenjang nung tanü nokdaka lir, ibaji shisadangdi ni ta, iba Tsüngrem o ajanga ayongzüker. Tsüngrem o tulu ajanga lokti ayongzük nung asenok jembir dang kanga pelaba shisemer. Tsüngremi ne wadang aser ne taküm maneni moajangma. Asenoki külemi shilem agia ken züngdangba 405, 405, Sentsüwangshi Nüji tendi, asenok ajak külemi noktaker choir master aner tendi. Tsüngden salaja, sentsüwangshi nüji ni angu. Tamaren nüji, senmangtsü nüji, joko malentsü menen agi. Sentsüwangshi nüji agütsüsa, tang aser teti pa kü meyong. Ali meim aser tenük merem, tesemba rara nungi nüji. Amajoko na nungi nüji pa kü menen ajak nungi nüji. Tamaren nüji, senmangtsü nüji, joko malentsü menen agi. Sentsüwangshi nüji agütsüsa, tang aser teti pa kü meyong. Asüküm temenen nungi nüji, rongsen pembuba nungi nüji. Atla tamajung aingatok nungi mejembiteta maren nüji. Tamaren nüji, senmangtsü nüji, joko malentsü menen agi. Sentsüwangshi nüji agütsüsa, tang aser teti pa kü meyong. Tetsübu taten tenungi nüji, shisa pulu nungi anüji. Kü dak nungi yongrak indoktsüsa, kü kümtetdakba dak ni nüji. Tamaren nüji, senmangtsü nüji, joko malentsü menen agi. Sentsüwangshi nüji agütsüsa, tang aser teti pa kü meyong. Amentsü. Sentong renema benaruba ama ajak takok nung akiyonga aru nung, Tsüngrem tenüng asanger. Asenoki tatemsa lokti külemi sarasademdi, aser iba sarasadem tembangtsü asen o jembir dang asenanga atar. Temeshi Tsüngrem, ne o tulu asoshi ne tenüng asanger. Kibuba, kar danga temulung yirua lira nai ne o yoker taneptsüba agüjang. Kibuba, saka nai makinetsüsa lira imli bilema tatok agüjangma. Saka Kibuba, ochi o, aser ne taküm o anütsü nok agi, Kibuba, onok dak kongshia lira, ajibo temoatsü südakjang. Nai onok nem taneptsütsü agütsütsü ta onok tamang timla tulu. Anungji Kibuba tang pelashisha onoki senshidi, ne temeim taochi, aser Tanela Temeshi tatemba tang aser teti onok ajak madak tena liang ni ta, Nazareth nunger Yisu Khrista tenüng nung sarasademer, item ajak nai koda mulunger yamaji dang sang. Amen.